Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Alhamdulillah, kita sama-sama dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di malam yang mulia, dalam kesempatan mulia, dan dalam keadaan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita selalu diistiqomahkan dalam amal kebaikan, dan mudah-mudahan seluruh amal kebaikan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Kemudian, sambungan pengajian kita yang telah lalu ialah hadis yang ke-23. Dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, bahwasanya beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, bersabda, "Ma min abdin min ummati idza asbaha faqara'a itsnatai asyara marratan ayatal kursi, tsumma tawadda'a wa shallal fajra hafizahullahu min syarri syaitan. Wa kana bimanzilati man qara'al Qur'an tsalatsa marratin wa tuwwija yaumal qiyamati bitajin min nurin yudhi'u ahlid dunya kulliha." Faqultu, "Ya Rasulullah, fi kulli yaumin?" Qala, "La, bal fi kulli yaumil jumu'ati. Fa innaha tujzika min dahrika fi jumu'atin marrah." Yang artinya, tidaklah salah seorang hamba dari umatku, kata Nabi Muhammad, yang mereka membaca Ayatul Kursi 12 kali, kemudian berwudu dan mengerjakan salat subuh, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjagakannya dari kejahatan syaitan. Derajatnya sama dengan orang yang membaca seluruh Al-Quran sebanyak tiga kali. Dan pada hari kiamat ia akan diberi mahkota dari cahaya yang menyinari seluruh penghuni dunia. Kemudian Sayyidina Anas bin Malik pun bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apakah dikerjakannya itu setiap hari?" Kemudian Rasulullah pun menjawab dengan sabdanya, "Tidak, melainkan hanya setiap Jumat saja. Karena cukup bagi engkau sekali setiap Jumat untuk menjagakanmu untuk semingguan." Nah, jadi walhasil, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada kita sebagai hamba, hendaklah ketika kita bangun daripada tidur, kemudian kita membaca Ayatul Kursi 12 kali, kemudian setelah itu berwudu, setelah berwudu sembahyang sunat fajar, imma sebelum subuh wa imma setelah adzan subuh, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan jagakan inya daripada godaan syaitan, daripada kejahatan syaitan, daripada tipu daya syaitan. Dan membaca 12 kali ini sama dengan inya itu membaca tiga kali khatam Al-Quran. Dan akan diberikan nanti di hari kiamat sebuah mahkota yang terbuat daripada cahaya yang menyinari ahli dunia seluruhnya. Kemudian, apakah setiap hari dikerjakannya? Ujar Sayyidina Anas bin Malik. Ujar Nabi, kada. Paling kada seminggu sekali, ialah setiap hari Jumat. Nah, kawa diamalakan nih Jumat yang akan datang nih. Bangun guring, baca ayat kursi 12 kali, kemudian berwudu, kemudian sembahyang subuh, maka Allah telah jagakan kita semingguan daripada godaan syaitan nang menjerumusakan. Bahkan fadilat daripada ayat kursi ini banyak daripada para ulama, yang mana kalau nang tadi daripada Nabi kita 12 kali, barang seminggu sekali kita gawi. Kemudian ada jua yang apabila kita baca ketika keluar rumah, walaupun hanya satu kali saja kita baca ayat kursi ketika keluar rumah, walaupun hanya satu kali saja kita baca, maka 70.000 malaikat akan menjaga kita dalam keseharian kita. Kemudian munnya kita baca waktu masuk ke dalam rumah, sekali aja kita baca ayat kursi ini, maka kemiskinan kada akan masuk ke dalam rumah kita. Artinya bakalan dinyamankan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi amalkan ai ayat kursi sekali-sekali aja, masuk rumah dihindarkan dari kemiskinan, keluar rumah 70.000 malaikat nang menjagakan. Kemudian Apabila kita baca Ayatul Kursi ini setelah berwudu, maka derajat kita akan dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 70 kali lipat derajatnya. Nah, jadi munnya handak diberikan Allah Ta'ala derajat, derajat bukan hanya di dunia, akan tetapi derajat yang melebihi daripada derajat di dunia, ialah derajat di akhirat. Hendaklah amalkan baca Ayat Kursi walaupun hanya satu kali saja. Bahkan ada lagi jar ulama, munnya kita mengamalkan selain Ayat Kursi setelah berwudu, surah Al-Qadar tiga kali, maka ketika di padang kiamat Allah Ta'ala hitamkan dan Allah Ta'ala redupkan segala muka, muka kitalah kena yang paling bercahaya. Tanda kita mengamalkan surah Al-Qadar tiga kali. Bahkan surah Al-Qadar, tadi Ayat Kursi, ini surah Al-Qadar pulang, dibacakan untuk anak kita ketika memandiinya waktu bayi. Jadi nang ngarannya anak tah, ya kala, ada nang waktu bayi kita mandii setiap hari. Kita bacakan sambil surah Al-Qadar, terutama ketika membasuh kemaluannya, maka Allah telah hindarkan anak bayi kita tadi waktu remaja maupun dewasanya daripada gawian-gawian nang tercela, yang tidak terpuji, ialah daripada gawian-gawian zina. Dihindarkan itu semua berkat waktu memandi tadi membaca surah Al-Qadar. Kemudian lagi bagus bagi anak-anak, cucu, keponakan nang dimandii itu nah sambil mengubuyakan, terutama ketika mengubuyakan atau membasuh muhanya, itu dibacakan salawat kepada Nabi. Makanya beda kekanakan itu nang pina gemas kita dalam melihatnya, rasa nyaman melihat kekanakan tadi, ada jua nang pina redup, nang pina kada gemas kita melihatnya. Oh, ternyata waktu memandinya tu beda. Urang bahari memandinya tu ada nang berandam banyu amas, amas diandak di banyu handaknya mandi tadi, supaya artinya banyak jua kena baisian amas. Nah, banyak kaya tapaulan urang bahari. Ada nang dimasukakan intan, supaya kena muhanya ni iya banar kaya intan, nyaman dipandang. Ada jua, munnya kada handak nang kaya itu, karena kada baisian amas, kada baisian intan, nah, bacakan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mengubuyakan muhanya. Maka Allah Ta'ala akan berikan cahaya pada muhanya. Nah, jadi berbeda. Nah, itu. Kemudian lagi baca pada ketika handak guring Ayatul Kursi, maka ketika guring tadi akan dijagakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada sesuatu nang kada kita ketujui. Imma daripada kemalingan, wa imma harta benda kita kada aman, wa imma rasa gelisah dan gundah gulana dalam hati dan pikiran. Baca Ayat Kursi sebelum guring tadi, maka akan ditenangkan. Nah, jadi seberatan manusia ini pasti ada baisian permasalahan. Tapi munnya kita pikirakan permasalahan tadi, ya pada akhirnya mengganggu kita handak guring. Kada mau guring, handak memulai guring ngalih. Maka ujar Nabi, amalkanlah baca Ayat Kursi sebelum guring. Jadi nang ngarannya manusia seberatan baisian masalah. Munnya kada handak baisian masalah, berarti tidak ada kehidupan dalam dirinya. Urang nang mati itu, mati itu nang ada masalah lalu. Sekalinya mah sudah mati, biar unda mati aja jar, nyaman kada baisian masalah. Ternyata mah sudah mati, masalahnya dalam mati tadi lebih besar lagi waktu masalahnya waktu hidup. Bemagin masalahnya sekalinya dalam kubur, bemagin masalahnya sekalinya di akhirat. Nah, oleh sebab karena itu, munnya urang kawa menghadapi masalah di dunia, maka akan dihindarkan daripada permasalahan di akhirat. Munnya urang itu sabar menghadapi masalah di dunia, maka dia pun akan diberikan tenang dalam menghadapi masalah di akhirat. Menjawab pertanyaan Munkar Nakir, tenang. Kemudian di timbangan mizan amal baik, amal buruk, tenang. Di padang mahsyar urang kepanasan, inya kedinginan, rasa tenang. Kenapa? Karena sewaktu di dunia ketika inya diberikan permasalahan, inya menghadapinya dengan ketenangan. Nah, jadi itulah balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi manusia, hamba Allah dan umat Rasulullah, menghadapi segala sesuatu dengan ketenangan. Makanya ujar Habib Segaf Baharun, waktu pertemuan di Kandangan semalam, halal bihalal, ujar sidin, manusia ini jar sidin baisian masalah. Ikam kira kah munnya nang baisian harta itu kada lagi masalah? Tenang pikiran, berarti nang paling tenang pikiran adalah urang sugih. Ternyata diteliti urang sugih kada tenang jua pikiran, berarti lain harta nang menjawab tenangnya hati dan pikiran kita. Bahkan di sini aku baisian kawan sugih luar biasa, tapi kada tenang jua pikirannya, baisian jua masalah. Masalahnya apa? Yang pertama, jar sidin, kawanku sugih urangnya sampai-sampai baisian ranjang, harganya 850 juta karena ranjangnya belapis emas, saking sugihnya. Tapi jar sidin sekalinya sebuluman guring, kada kawa guring, melainkan minum obat penenang dulu jar sidin. Nah, berarti hidupnya kada tenang jua lagi masih jar sidin walaupun sugih. Ada jua jar sidin urang sugih, baisian anak dua. Anak nang pertama meninggal dunia karena penyakitnya. Lalu jar sidin bepikiran nang kuitan tadi. Kemudian baisian anak nang kedua, kayapa caranya tetap hidup? Artinya walaupun baisian penyakit jua nang kaya anak pertama, sampai-sampai diobati ke Singapura jar sidin. Satu bulannya itu menghabiskan uang ratusan juta. Setahun miliaran nang dihabisakan untuk mengobati anaknya. Nah, belum tenang jua lagi jar sidin hati dan pikiran. Jadi nang menjawabnya itu seberataan adalah bagaimana kesabaran kita menghadapinya. Sabar itu kada batasnya. Munnya ada batasnya, berarti belum sabar lagi inya. Salah satu amalannya, yang pertama banyak-banyak bebacaan, imma istighfar, wa imma ujar Nabi Ayatul Kursi, karena Ayatul Kursi ini adalah amalan nang melepaskan daripada gundah gulana yang ditambahiakan oleh syaitan. Kita sudah gundah gulana, bapikiran hati kada tenang, ditambahi pulang oleh syaitan. Mengurangi daripada itu ialah dengan baca Ayatul Kursi. Mudah-mudahan kita tenang hati dan pikiran berataan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang ke selanjutnya ialah apabila Ayatul Kursi itu dibaca setelah salat. Imma salat maghrib, wa imma salat isya, wa imma salat subuh, wa imma salat duhur dan asar, dibaca satu kali. Bahkan ulun pernah mendapatkan ijazah daripada guru ulun baca Ayatul Kursi. Imbah tutung sembahyang satu kali, yang mana amalannya ini bersambung sanadnya kepada Nabi. Apa fadilatnya? Tidak ada jarak antara inya dan antara surga melainkan kematian. Artinya, mbah sudah inya mati, langsung dimasukkan ke dalam surga tanpa ada hisabnya, tanpa besinggah ke neraka, tanpa timbangan amal di mizan, tanpa di padang mahsyar dikumpulkan. Pokoknya mbah mati langsung surga. Apa amalannya? Imbah tuntung sembahyang wajib, maamalakan baca Ayatul Kursi walaupun hanya satu kali. Mudahan kita kawa maamalakan berataan. Yang pertama, waktu keluar rumah 70.000 kali, 70.000 malaikat nang menjaga. Yang kedua, ketika masuk rumah dihindarkan daripada kepakiran dan kemiskinan. Yang ketiga, imbah tuntung baudu dibaca Ayatul Kursi tadi walaupun hanya sekali, akan diangkat derajatnya 70 derajat. Kemudian yang keempat, dibaca handak guring, dijaga guringnya sepanjang malam. Kemudian nang selanjutnya dibaca imbah tuntung sembahyang, maka tidak ada jarak antara inya dan antara surga, melainkan hanya kematian saja. Inilah fadilat ketika kita membaca Ayatul Kursi. Ujar Nabi, bacalah setiap hari Jumat sebelum baudu dan sebelum sembahyang qobliyah subuh 12 kali, maka akan dijagakan oleh Allah daripada godaan syaitan dan akan diberikan cahaya di pada hari kiamat dan diberikan sebuah mahkota dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menerangi mahkotanya tadi bagi penduduk dunia seluruhnya. Kemudian mengenai hal ini ada cerita tentang ayat kursi yang merupakan khabar gembira bagi orang-orang yang beriman. Adalah umat di zaman dahulu, mereka tumpul baisian hati. Sedikit memahami, mereka tidak mempercayai rasul-rasul kecuali dengan melihat berbagai mukjizat secara langsung. Jadi umat-umat terdahulu mereka mau percaya, mau meyakini dengan para nabi dan para rasul, terkecuali di hadapan mereka diperlihatkan sebuah mukjizat. Di antaranya mukjizat Nabi Musa kawa membelah lautan. Pada akhirnya setelah tenggelam Fir'aun, Nabi Musa selamat daripada tenggelam dalam lautan, banyak umat Nabi Musa nang beriman. Sebagaimana kaum Nabi Musa yang berkata kepada Nabi Musa alaihissalatu wassalam, "Kami tidak percaya kepada engkau hingga kami melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung menantang buhan umat Nabi Musa dahulunya, sebelum mereka beriman lawan Allah Ta'ala, lawan Nabi Musa, handak minta perlihatkan Allah Ta'ala secara langsung. Maka pada akhirnya mbah sudah maucapakan nang kaya itu, langsung disambar petir umat nang tadi, akhirnya mati, meninggal dunia. Kada kawa menahan, kada kawa menyandang. Artinya ketinggian panderan ke hadapan Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Kemudian kaum Nabi Musa yang lain pun betakun kepada Nabi Musa, apa takunan mereka? Apakah Tuhan engkau tidur? Kemudian padahal di Taurat sudah tertulis Allah Ta'ala Tuhan kita, ujar Nabi Musa, tidak mengantuk dan tidak tidur. Makanya tertulis dalam Ayatul Kursi, la ya'uduhu, la sinat, wa la ya'uduhu, apa? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Allah Ta'ala ta'khudhuhu sinatun, kada mengantuk, wa la naum, dan kada tidur. Jikalau Allah Ta'ala tidur, niscaya, ujar Nabi Musa, camuh alam semesta. Lalu diturunkan wahyu kepada Nabi Musa, perintah untuk mereka membuktikan Allah Ta'ala itu tidak tidur. Ialah dengan mengambil contoh, wahyu turun kepada Nabi Musa, suruh mereka nang tidak mempercayai lawan Allah Ta'ala tadi, yang mereka mengatakan Allah Ta'ala itu tidur, suruh mereka mengikuti masing-masing dua buah botol kosong. Kemudian isi botol kosong tadi banyu, kemudian ingkuti seharian semalaman. Akhirnya masing-masing nang mengatakan Allah Ta'ala tadi tidur, mereka mengikuti botol kosong nang beisian banyu, kemudian diingkuti sesiangan dan semalaman. Akhirnya haratan mengikuti botol tadi, mengantuk, teguring, botolnya langsung pecah. Nah, ujar Nabi Musa, nang kaya itu jua perumpamaannya. Munnya Allah Ta'ala tertidur, niscaya pecah, hancur alam semesta. Kadada nang maha maaturnya. Nah, jadi oleh sebab karena itu, inilah sifat Allah Ta'ala, la ta'khudhuhu sinatu wa la naum, kada pernah mengantuk dan kada pernah tidur. Maka oleh sebab karena itu, kata Nabi Musa, pintalah kepada Allah segala apa nang kalian pinta, dan yakinilah bahwasanya Allah Ta'ala ada, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatur dengan kehidupan kita. Makanya ada sebelumnya ulun kisahakan, seseorang di luar negeri sana kada percaya dengan keberadaan Allah Ta'ala. Ketika begunting ke tukang gunting, tukang gunting ini kada percaya lawan adanya Tuhan. Ujarnya sambil mengguntingakan orang, "Tuhan tu kadada." "Bah," ujar nang begunting, "kenapa pian memadahkan Tuhan kadada? Jakanya Tuhan ada, kada mungkin membiarkan hambanya hidup merana, marista, bahkan ada nang pakir dan miskinnya." "Oh, kaitu kah?" ujar pian. "Jadi pian memadahkan Tuhan tu kadada, karena kada mungkin munnya ada Tuhan membiarkan hambanya sengsara, marista, merana, pakir dan miskinnya." Ayu ai sudah, badiam ai sudah nang bagunting tadi. Keluar bah tuntung bagunting dari tempat pengguntingan. Sekalinya di muka barbershop tukang gunting tadi ada urang nang berambut gondrong. Lalu dibawanya masuk ke dalam pengguntingan. Diucapakan lawan nang begunting pertama tadi kepada tukang gunting, "Tukang gunting kadada di dunia." "Kenapa ikam memadahkan nang kaya itu?" jar tukang gunting. "Nih buktinya, jakanya tukang gunting ada," ujar nang begunting pertama tadi, "di dunia, niscaya kada membiarkan urang berambut gondrong." Lalu jar tukang gunting, "Ikam memadahkan kaya itu kah? Padahal," jar tukang gunting, "jadi inya ini masih berambut gondrong, bukannya kada tukang gunting. Tukang gunting ada ja, tapi jadi inya masih haja berambut gondrong kada, karena inya kada mendatangi lawang tukang gunting. Jakanya masuk ke dalam, jangan begana di luar tukang gunting, masuk ke dalam peguntinganku, aku guntingakan sudah inya. Walaupun inya meminta aja, kada bebayaran, kuguntingakan." Nah, nang kaya itu jua jar nang begunting pertama jawabannya. Tuhan ada ja, jadi masih ada ja hambanya nang pakir dan miskin, karena hambanya sorongonan nang kada mendatangi Tuhan nang Maha Kaya. Acuh meminta, gengsi, mengulurkan tangan, gengsi menadahkan tangan untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya apa-apa aja permasalahan dalam kehidupan kita, hendaklah serahkan dan curhatkan kepada Allah. Munnya kita curhatkan kepada manusia, manusia bisa khianat. Bujur aja inya menyimpan lawan curhatan kita, lawan aib kita semasa kita bekawan masih lawan inya. Tapi semasa inya kena timbul kada bekawan lagi lawan kita, timbul memusuhi lawan kita, disebarkannya aib-aib nang pernah kita ceritakan, aib-aib nang pernah kita curhatkan kepada manusia tadi. Nah, jadi cukuplah curhatkan kepada Allah Ta'ala saja, ampar sajadah, baudu, sembahyang walaupun hanya dua rakaat, minta nang terbaik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nang adanya sembahyang istikharah tah. Sembahyang istikharah tu ada minta pilihakan. Pilihakan nang baik-baiknya aja. Bahkan ulama di Jawa mereka sembahyang istikharah tu setiap hari. Setelah sembahyang isyraq, setelah sembahyang duha, barulah sembahyang istikharah, supaya dalam keseharian itu dipilihkan Allah Ta'ala nang baik-baiknya aja. Pilihan kita dalam keseharian itu dipilihakan nang baik-baiknya aja dan dihindarakan dengan nang kada baik atau nang kita benci selama kita menjalani kehidupan kita dalam sehari-hari. Demikianlah para umpamaan ini, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji umat Islam dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Kalian adalah sebaik-baik umat karena sesungguhnya mereka membenarkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa melihat mukjizat." Nah, jadi umat Nabi Muhammad ini adalah umat yang paling dipuji oleh Allah. Walaupun dahulunya umat Bani Israel mereka mau beriman, tapi harus minta perlihatkan mukjizat kepada nabi mereka. Tapi yang hebatnya lagi, jar Allah Ta'ala, ini ada umat nang kada sejaman lawan nabinya, nang tidak pernah melihat mukjizatnya, tapi keimanan dan kecintaannya melebihi dari orang nang melihat, melebihi daripada orang nang sejaman dengan nabinya. Ialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman ini. Mudah-mudahan kita mempercayai dengan apa yang didatangkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berupa mukjizat dan berupa apa-apa yang ada kepada Nabi kita Nabi Muhammad. Ya, mukjizat nang masih ada sampai ini nih. Mukjizat nang masih ada sampai ini, yang pertama adalah Al-Quran. Itu mukjizat Nabi nang masih ada sampai ini, sampai hari kiamat. Yang kedua, mukjizat Nabi nang masih ada sampai ini ialah sesuai dengan sabdanya, "Kullu nasabin wa sababin wa sihrin tanqati'u yaumal qiyamah, ghaira nasabi wa sababi wa sihri." Seberataan juriat itu, jar Nabi, terputus. Arti terputus itu kada kawa lagi urang mendatai, kada kawa lagi urang mencatati, kada kawa lagi urang membukukan, terkecuali nasabku, jar Nabi, kada bakalan terputus sampai hari kiamat. Ya, buhan Habib dan Saripah, itu mukjizat Nabi nang kedua yang bakalan sampai ada hingga kiamat. Nah, itu mukjizat Nabi nang nyata tah, sesuai dengan sabda Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita itu jangan sampai handak memutus-mutusakan lawan juriat Nabi. Imma memutusakan hubungan kada sesuai lawan pendapat kita, juriat Nabi tadi. Wa imma memutus karena kita melihat kelakuan. Oh, kelakuannya ya benar kaya lain juriat Nabi. Nah, ini pang ujian bagi kita. Kita biasanya lawan juriat Nabi ini melihat nang menghormati, besalaman bolak-balik, mencium pipi kanan, pipi kiri, nang Habib beilmunya aja. Sekali Habib juriat Nabi nang kada beilmu, nang kaya urang awam jua, meremehakan kita biasanya. Seharusnya munnya benar-benar cinta dengan juriat Nabi, nang alim kah, nang kada alim kah, nang beilmu kah, nang kada beilmu kah, tetap kita mencintai dan menghormatinya. Karena kita melihat darah dagingnya nang beikungan, nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang kedua. Nang ketiga, jangan sampai memutus juriat Nabi. Siapa di antaranya nang memutus juriat Nabi? Urang awam nang mangawini juriat Nabi. Maksudnya, lalakian nih urang awam, lain juriat Nabi, kadada marganya, ada ai maambil marga, Al-Margasari. Marga jua, tapi Margasari, babuat sari. Ini lain juriat, kadada di rabitah, mangawini lawan urang nang silsilahnya itu sampai kepada Nabi. Buhan Saripah, Nah, maka ini sama dengan memutus daripada duriat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi munnya sudah terjadi pang kayapa? Apalagi urang bahari. Urang bahari kan belum ada nang pengajaran bahwa nang kaya ini, nang kaya itu, kada boleh ini, kada boleh itu. Kada tahu urang bahari. Lalu laki-laki nang urang awam bahari nih lah mengawini lawan Saripah. Sudah baisian anak, baisian cucu, maka si anak lawan si cucunya ini hendaklah sambungkan kembali juriat Nabi tadi. Walaupun karena kita misalkan juriat abah kita urang awam, mama kita Saripah, berarti kita ini lain lagi Habib, kita ini lain lagi Saripah. Maka nang lain Habib lawan Saripah ini baisian anak kena kalo. Imma babinian, munnya kawa kena munnya anak kita babinian tadi lain Saripah lagi, kawinakan pulang lawan Habib. Kawinakan pulang lawan juriat Nabi. Supaya walaupun kita lain juriat Nabi lagi, anak kita lain juriat Nabi lagi, lain Saripah lagi babinian, tapi kena melahirkan cucu nang juriat Nabi pulang. Jadi Habib pulang juriatnya. Ya kalo, Saripah pulang juriatnya. Nah, bagus nang kaya ini, menyambung kembali juriat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ada sepalih urang nang maadu tah lawan ulun. Nah, kayapa ulun sudah takawini, sudah baanak ulun, kayapa nang kaya ini? Munnya dipasah sayang pulang, kada boleh pulang, ibarat maksudnya nang baampihan napa segalaan. Nah, maka jar ulun nang kaya ini ja, pian baisian anak babinian kalo, ih seberataan alhamdulillah babinian jar. Nah, jar ulun kawinakan pulang lawan keluarga bini pian. Nang bubuhan Saripah, bubuhan habaib nih, bubuhan juriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada akhirnya akan kembali daripada juriat Nabi kita Nabi Muhammad tersambung daripada darah dagingnya. Nah, itulah termasuk amalan nang artinya kada dimurkai oleh pedatuan. Kemudian imma pulang, ada jua pulang nang memutus, memutus dengan silsilahnya, maksudnya inya tetap daripada juriat Nabi, tapi gawiannya kada sama lawan Nabi. Inya tetap juriat datunya nang alim nang wali, tapi kelakuannya kada sesuai lawan pedatuannya nang alim nang wali. Maka itu bisa kena di hari kiamat kada diakui lagi oleh pedatuannya nang alim nang wali tadi. Nah, oleh sebab karena itu, boleh bakaku, aku juriat urang alim, aku juriat urang wali, tapi disesuaikan kelakuan kita. Apakah membanggakan dengan pedatuan kita? Apakah meolah pedatuan kita jadi sambatan manusia gara-gara kelakuan kita? Kita boleh mengaku sebagai umat Nabi, tapi sesuaikan kelakuan kita, apakah benar-benar umat nang kawa diakui dan dibanggakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tak. Makanya tah urang kafir nang meolah, menggambar karikatur Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bayangan mereka nang seperti ini, nang seperti itu, dengan mereka menggambar itu dijelek-jelekan oleh mereka. Bukan sebenarnya Nabi nang dijelek-jelekan oleh mereka, tapi mereka melihat bagaimana kelakuan umat Nabi sekarang yang jelek luar biasa, akhirnya terimbas kepada nabi kita. Nah, jadi munnya inya bisa berakhlakul karimah seperti Nabi Muhammad, beradab sopan santun, wabil khusus bukan hanya kepada manusia nang Islam maupun nang kada Islam, beakhlak beadab inya, maka mereka kada wani menggambarkan karikatur Nabi nang jelek dan lain sebagainya, pasti nang digambarakannya nang baik-baiknya aja. Bisa kada tergambarkan lagi oleh mereka karena tertutupi dengan kebaikan-kebaikan nang dicerminkan oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan kita kawa mencerminkan Nabi Muhammad dan kawa membanggakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita ketika berakhlak lawan manusia, beadab, sopan santun lawan manusia, ingatakan ini lain akhlak kita, lain adab kita, ini akhlak Nabi Muhammad, adab Nabi Muhammad. Maka munnya seperti itu akan mengalir dalam jiwa raga sanubari kita, selalu nang kita gawi adalah gawian nang menyenangkan kepada Nabi. Karena selalu kita sandarkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan kepada nang lain. Kemudian lagi hadis yang ke-24 dari Anas bin Malik pulang, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana yaumul qiyamati nada munadin ainal muraun wa ainal mukhlisun. Qumu wa hatu a'malakum wa khudu ujurakum min sayyidikum. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la nasiba lil mura'in min a'malihim syai'an illa hasratan wa nadamatan wa saqawah. Thumma qala Nabi alaihi salam, ya ibna Adam, ikhlas, ikhlas. Wa qala Nabi alaihi salam, inna akhwafa ma akhafu ala ummati asyirkul asghar. Qalu ya Rasulullah, wa ma syirkul asghar? Qala Nabi alaihi salam, ar-riya. Yaqulullahu ta'ala lahum yauma yujazil ibada bi a'malihim, idhabu ilal ladzina kuntum tura'una lahum hal tajiduna fihim khaira. Artinya, apabila datang hari kiamat, maka ada orang nang menyeru, di manakah orang-orang nang ria? Yang mana maksud ria, beramal mengharapkan pujian atau beramal bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di manakah orang-orang yang ikhlas? Berdirilah dan tunjukkanlah amal-amal kalian, serta ambillah pahala-pahala kalian kepada Tuhan kalian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang-orang yang ria tidak akan mendapatkan manfaat ataupun pahala dari amal-amal mereka kecuali kerugian, penyesalan, dan kesengsaraan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai anak Adam, yaitu manusia, beramallah dengan ikhlas. Beramallah dengan ikhlas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya yang paling kutakuti terhadap umatku adalah syirik kecil. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apakah syirik kecil itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, adalah ria, sifat ingin dipuji dan beramal bukan karena Allah, tapi karena minta puji lawan manusia. Kemudian Allah berfirman kepada mereka yang ria pada hari di mana dibalas hamba-hamba dengan amal-amal mereka. Pergilah, wahai orang-orang yang ria. Pergi kepada siapa? Pergi kepada orang yang pernah memuji kalian, orang yang pernah kalian minta lihat kebaikan kalian kepada mereka, yaitu kepada manusia, bukan mengambil balasan dan pahala kepadaku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang perlu kita hindari, ialah sifat ria ketika beramal ibadah. Apakan lagi ini sudah mendekati daripada hari raya kurban. Disuruhakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Fasalli li rabbika wanhar." Sembahyanglah kalian, kewajiban nang lima waktu, li rabbika, untuk Tuhan kalian. Bukan untuk manusia, bukan untuk puji manusia, bukan untuk minta lihat lawan manusia, tapi untuk minta lihat lawan Allah, untuk minta puji lawan Allah, untuk minta balasan dari Allah. Jadi munnya handak minta puji lawan Allah Ta'ala boleh, munnya handak minta lihat lawan Allah Ta'ala boleh, munnya handak minta balas lawan Allah Ta'ala boleh. Tapi munnya minta puji, minta lihat, minta balas lawan manusia, itu kada boleh. Kaina hari kiamat, jar Allah Ta'ala, jangan minta balasan lawan unda, minta balasan lawan urang nang pernah nyawa riyai, yaitu kepada manusia. Minta balas kepada orang nang pernah ikam minta puji daripada mereka, yaitu manusia. Minta balasan kepada orang nang pernah ikam minta lihat kebaikan ikam, yaitu kepada manusia. Jangan minta lawan unda, jar Allah Ta'ala. Fasalli li rabbika wanhar. Sembahyanglah karena Allah, wanhar, dan berkurbanlah karena Allah. Ya, ada jua kurban nang kada diterima oleh Allah. Bagaimana kurban nang kada diterima oleh Allah? Ialah bekurbannya bukan karena Allah. Imma bekurbannya karena minta puji, minta lihat, minta ucap lawan manusia. Wa imma bukan karena manusia, tapi karena jin, untuk sesembahan, untuk sesajen, untuk memberi makani urang halus. Nah, ini nang digawi oleh orang-orang nang bukan akidah daripada orang Islam. Nah, maka ini kada diterima daripada ibadah kurbannya. Bahkan apabila ketika bakurban, ketika menyembelih itu tidak menyebut nama Allah, maka kurbannya bisa digolongkan daripada Mati, arti mati itu bukan daripada hewan kurban, tapi kita memakan bangkai jadinya. Karena ketika menyembelih, kita tidak menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi perlu kita perhatikan. Makanya kita menyuruh buhan penyembelihan tu nang urang soleh, bukan urang nang penyembelihan saban hari, tapi sekalinya kada ingat lagi lawan Allah Ta'ala, kada mengucapkan bismillah, kada mengucapkan apa-apa daripada ingat kepada Allah. Nah, jadi disuruh urang soleh, urang alim. Dan munnya kawa jua jangan sampai menyengsarakan lawan hewan sembelihan dengan cara menyembelihnya dengan senjata nang tumpul. Akhirnya behimat kita maarit, behimat kita menyembelih, kada sing sakit pada akhirnya pinggulunya, lehernya. Nah, oleh sebab karena itu, berbuat baiklah kepada hewan sembelihan. Maksudnya dengan apa berbuat baiknya? Dengan menyembelih mereka dengan menggunakan senjata nang tajam. Artinya sekali kita sembelih langsung mati, sekali kita sembelih langsung anu pinggulunya. Nah, oleh sebab karena itu sebaik-baik sembelihan. Ya, mudah-mudahan kita ada rezeki, banyak beisian harta, banyak beisian duit, pada akhirnya kita kawa bakurban pada tahun ini. Seandainya kita kada kawa bakurban, menerima hewan kurban, berniat dalam hati setelah berterima kasih lawan urang nang memberi, mudah-mudahan tahun kena unda pulang nang bakurban. Maka akan diberikan Allah Ta'ala rezeki, pada akhirnya akan dituluskan Allah Ta'ala dengan berkat niat baiknya. Kemudian lagi daripada itu, syirik asgor ujar Nabi kita Nabi Muhammad, ria nih. Jadi macam-macam tu kakawanan daripada ria. Yang pertama, takabur. Takabur itu artinya sombong. Berasal daripada kalimat takabbara yatakabbaru takabburan. Arti takabbara berasal dari kalimat kabir, besar, membesar-besarkan diri, membangga-banggakan diri dengan amal kebaikan, atau dengan harta kekayaan, atau dengan kecantikan. Nah, ini hati-hati nih, jangan sampai kita takabur. Takabur nang paling besar ialah merasanya inya nang menggawi kebaikan, tapi kada menyandarkan kebaikan itu bahwa segala kebaikannya ditolongiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nang kawan daripada ria ini yang kedua adalah ujub. Ujub ini merasa lebih hebat dari orang lain, merasa lebih banyak amal ibadah daripada yang lain, merasa inya aja nang surga, orang lain neraka. Merasa inya aja nang baik, orang lain nang kada sama lawan inya kelakuan, jahat barataan. Nah, ini ujub. Jangan jua kita mengerjakan daripada ujub. Yang ketiga adalah sum'ah. Sum'ah ini berasal daripada kalimat sami'a, mendengar. Sum'ah, minta dangar. Bajikir, membaca Al-Quran, ketika soranganan benginip membaca, begemet membaca, sekali ada orang benyaring membaca, supaya tahu nih orang ini kita ini ahli membaca Al-Quran, tahu nih orang ini bahwa kita ahli bejikir, tahu nih orang ini bahwa kita ahli bebacaan. Pada akhirnya sum'ah ini pun apa aja nang dibacanya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan satu nang boleh sum'ah. Apa nang boleh sum'ah, nang minta dangar lawan orang, ialah ketika memuji kepada orang nang pantas dipuji, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesum'ah-sum'ahnya diperbolehkan. Nah, makanya ada nang anu Banjarmasin besalawat, ya. Nah, ini sesum'ah-sum'ahnya, artinya nang sepelihat-pelihatnya oleh manusia, minta lihat manusia, kada apa-apa, diperbolehkan. Karena kita kada merasa ampun pujian, tapi kita memuji kepada orang nang pantas dipuji, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagus saja seperti itu.